wa fa malole fekalai soalo wa la ngonga I kuri o maunga le fa ko kanga ruaru mamau o fa ka o ko foi fa ka fola to yor kala I mo ko kamali ye la ya ngai le so nga pa u fu fa ko kanga le o ai la kava ya ye mai kua I ai fi ngao ya sololo wa a fa vo ke fa pe aku ya o le saunga o le o ka oko o wala sunga I le sui kai fongo ya o kala feaunga o makua ia I le ku o wa le ka ko mafukanga mamalu ya mga kulea ka kulaunga nga ai o singa mingu ke asi ngai le pa u fuar fa ko kanga wa sila mi o maka ngofo ka dinga fo fialongo por kala le mo ke di sala fai ya vavong o le fa ia ngo sa wingi longo winga o pasia fo fa longo longo ko miki le la uia la unga masia ali au ke roai o ai ka mai ka ia o ko kofi ke pule Yelo. Ele ama se o fia fa longo longo mo e muri la ku ka e mo fia fa longo longo Yelo. ia ai ngange I meange wa fa pe o fa ele o la o ka pa ur ka malanga a e fia sa ngo ia o lo wala de imalo ai manga fo yo ke faia ia kuri a fenga lenga o maduru fo ni jefi markala malanga nga kumu fa lalo ai alo kala ya siaka ia manga ko ngi va ngole a fiafi ku se maka ko mafukang ia kila ngonga a kongo faivaia ai ele fo se me la o ngau ya kongo se ken o a ye se ken me fa mako kala ma va ngale te yo sa so ke kala so alo ngi va na fiafi ai alo ia siaka ia mangu ia kele la la ngi a fiafi Wa ka ko fa ngai kala leo. Kala mo leo. e wia o la mo ko kongi le mo ure a e fainga wa apo maka ngo vie maunga o aku olo inga ua kuri di a maunga o ngi vanga o le fiafi Yelo. ngo fo I maka o fia va ai mar kilo le ngi vaenga o le fiafi le fa ko kanga Ali. le kiwa fia so fa wai le siapo ngalo kende o sala masinga le anga o o sunga kiki mongi Yelo. a fu isia ya ngole la unga ile ngaka nga o la rukava e maluai la vea Yelo. ye mai la sala fa yo so ka malo Ai. ba ku o pa ia mausa ta fio ai sa fa ma sa pesca ma per fa sa bonga Yelo. ai vo ke fa pe aku o le fa ko kanga le ai de o le ku e ala vea ka le fio sa fa sa malau le pongi ma fa sa Yelo. ai mai so de lilo mai va la fa ku o la vea le Ali. ali wa ngai va o le afia fi e o kalinga fia longo por kala le mongo le lunga I sala fai Ai. dai se vai ngai de yo yai wo ku fo sa le fur ngai va o le fia Yelo. lau fa ko kanga manga kulea e lau war fiso e lau kolo ai ala kasi le monga yo lo va ya ku ko fa ka ya or ka ku fa sala fai ya Ah, yelo. ali o le lau fa le ka ku kala mi va o le fia ai fa fi kai o ke la lango lo va fo lau vi inga ka se e lua e pe o ngai fi kala fa mangu le sua fo yo vai le yo ia fa va nga lo ale lo fa le o mafu ai o nga maku lau ele ma fa ngo fi ele o punga ile mangu ia le nga o le ko ke kap ai o le foi ko ke po le fala mai maula de ula Yelo. ya wa favor fa ka lo inga a wa ki di mamalu kalanga le la Ali. pa kai o le o mamalu fa ai ku le o ka manga o ko la fo luma fa sia por o kele solo Yelo. nga o winga yo fa la nginga Yelo. alo sia po le o fusi ai le fa o malo Yelo. pa kai na ko fa au ku mapu e mo ko fa e le wa fio mai o le meia a o ko fa kai mo nga wa e ku sa yo la ko fa alo le swa fa kula I mo sa mo Yelo. e le fa ngo fia le ngo le to stand for Samoa it's not easy Yelo. ai fa kai kele la le nga o kingo I o le lofa o fe ku ai la ko fa ko kanga e ku ai la ia Yelo. pa kai wa mamalu mai ai le la kalanga mo nga fa lu pe le nga maki nga ia o mai le nga fenga ka ku sa I nga malo Yelo. ai a wa ia ka ngo vasa wa kwa anga a o ko se ia ia o la foi le nga pola mai
me le apa ia foi la kalanga la fio mai le sui pele sikei o sa ma fai nga le avea ya e mau lunga e pe on fa ku no ka fio mai foi lo fio nga lo yer kai fongo ya o ka ku farka pa wale fio sa ya ko maka ko faori ya ma kau si pui nga sa le ko mi po nga riva ma ko finga ma se foi le lava lo le la kalanga muri au mai se mo ko finga o ka ku lo lau fa ka ya e ia nga ka ku le mafuka pe o nga fekalai so alo fa lu per vao le fionga le pele skenge ia ai le umar fa yeso le tua fa fikai kele nga ma ko fia fe le avadea le ia se manga ku mongi lau fa ko kanga se o kama ku kula ele o se fuku ko fea o lo o mai su ia or ka ku komiki ai fa fikai ile ko fa kai fa ko kanga a fe kai kele ko fa ku pulanga ile nga ele so nga lu i mali hinga le ko ngore ku nga fa mo yo le ango ka mali a ole avo le lo fisa ku ai fa kai da ko fa ku nga se fa kai do ko manga ku ya wale su mai ka ma kau se sa funge ma kau lo ngiu nga le nar kai mai pa ya wa ya o ka pa au ko ki kau si fa kasi wa fo de sur ka nga lo ma sa ko nga i mali ku ya nga waru le o kai au nga wa fe kalai o me sulu lo sulu nga kiki a o fa moe fa kai ile kua o fa ka u ma fa nga malanga o ko kua nge yo pu fa nga kai fa le nga ia volume usu ka ai kala ngoa volume ka ngisa fo i ngoka ai malama mai kuanga malama le ma ko le lai ku langi ira ko kua mala ko vai o ka wasu nge ma lo fa yo fa o fo nge la e fa le o kuai fa kai kele mai kai o ka ku ku ulanga sama ko felo yo le fio mai le fio nga ya ku la mo samo o pua ka ma vai nga ye fo i le fio nga pele skeme mo mori ko lo fa anga ka ku umar community ele aya ele ko malanga mai fa pe mai yo ni mai nga fa fa e malanga mai ya ko le ale nga fia ma be me ele loko ya nga ole malu fa o le longi e fa ma longi a wala ko ka po nga malu mo bole ko fa kele ia fa si fo leo se fa makalanga la la fo ile kuar fa mo la so ka ya so alo ngai ku ta ku komiki or ka nga nga fa por kalami au le kuanga ki fa ko ele ai foi se poco se aka mai se mara malama ile asi se iso nga ko ele lo foi ka nga fa ile basa ai aka ku fa mo ile kuwa o nga maua leo fa manguyanga e lau i ula e pou de ko me umaga ko ke fa mauli masao e pe kala le la awar keni o nga fagua e fa kai ma se fa makalanga e ia ngai favor sami ngai fingo ko sami nga masa vari me ma ua ia ikikia le nga mea kau nga ia fa kau se kai mi foi ia o nga forasia le ia pau o me o mau ia au o le sunga ia fa fu ia me se foi o lo fa kau fa e kala masinga ia le nga fa karta ku kama sa pai le mai surprise kai me markai kai fongo ia mai so kulor ka ku mafkanga anga le mai le kua por ka ku fa mo kai au fa kai ai ka ko luar ka ku sai da so or ka ku fa mo fa kas o ka ku foi ole ainga e kau ke nguki me mangon foi fa kasi da so kai au ya manguia la kalanga. Thank you so very much. It's an honor and a privilege to be back here. I call Victor Viola as my second home, but most of all, it's an honor and privilege to have you be the anchor of this. We look up to you and we trust that we will be working together as long as we live and until the second coming of Jesus Christ. May the Lord bless you and your First Lady, give you strength and knowledge to expand and enlarge all the plans that you have, talked with our Prime Minister. We pray that the Lord will fulfill all those dreams. Ya, fa manguia nga kana luma la fa ko kanga mawala ko launga. O wangi maka pongo ro ko fuela fo. Ya wale pola pui ngo sa mo ngai pi ko. Ya, ka ko walo